Tribunál Rekursu aprezenta relatóriu paresér ba Parlamentu kona-ba Kámara de Kontas ba ezekusaun OJE tinan 2024. Iha kuarta ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, akompañadu husi ekipa auditores Kámara de Kontas, halo audiénsia públika ho membru Parlamentu sira, Komisaun C, ne'ebé trata asuntu finansas públikas, hodi aprezenta relatóriu paresér kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. Hafoin audiénsia, Afonso Carmona hatete, maske hasoru dezafiu balun iha ezekusaun ne'e, maibé ezekusaun orsamentu tinan 2024 la'o di'ak. Ohin ha'u dehan ne'e, ha'u ko'alia jerál de'it tanba orsamentu ne'e instituisaun hotu-hotu nian, ita rekomenda ezekusaun orsamentu nian karik iha problema ruma ne'ebé mosu, ita rekomenda para hadi'a. Karik lei la prevee, ita rekomenda para instituisaun ne'e kria nia lei. Ida ne'e ita hato'o. Tanba Kámara de Kontas halo kontrolu de'it ho no kontrolu prévia, kontrolu atividade, no halo relatóriu, paresér, no paresér. Halo ida ne'e mak bele hato'o. Em princípio, ezekusaun la'o di'ak. Agora, nama, buat ida, ezekusaun ne'e ka atu gasta osan sira ne'e. Tanba aprova tiha ona, oinsá gastu ne'e. Liga ho pontu importante sira ne'ebé prevee kada instituisaun ne'e ida. Tanba ne'e, ita haree karik gastu ne'e hotu ka la hotu, se la hotu, osan ne'e ne'ebé. Entaun, nia tenke fila fali ba kofre Estadu. Entaun, ida ne'e maka karik mosu informasaun sira ita bele fó rekomenda, entaun, labele rai tanba se la uza, tenke fila fali ba kofre Estadu. Ou tuir finansa nia regra, karik dehan transfer ne'e fila fali ba. Importante, Kámara de Kontas atu haree ezekusaun orsamentu tuir lei Orsamentu Jerál Estadu, karik tanba ne'e ohin ha'u dehan ezekusaun la'o di'ak. Aleinde ne'e, Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos dehan, iha enkontru ne'e komisaun preokupa ho númeru funsionáriu ne'ebé montante boot iha tinan 2024, no mós kestaun sira seluk ne'ebé afeta ba OJE tinan 2024. Iha ami-nia audiénsia ida ohin, deputadu sira preokupa barak liu mak kona-ba númeru funsionáriu ne'ebé maka kontinua sa'e iha orsamentu 2024 nian. Preokupa mós ho projetu sira ne'ebé mak tau iha Fundu Infraestrutura, tanba ita-boot sira hatene katak tuir lei osan projetu ne'ebé mak ho montante aas liu 5 milhões tenke hetan vistu préviu husi tribunál, maibé balu mak tribunál fó vistu, balu mak seidauk, entaun deputadu sira hakarak hatene kona-ba kestaun sira-ne'e, i ami preokupa mós ezekusaun iha OJE 2024, klaru ke atinje 77%, maibé uitoan liu ne'e, tanba husi administrasaun sentrál, 80 e tal, só iha seguransa sosiál, mas hanesan baibain ha'u esplika iha plenária, afeta husi osan ida ne'ebé mak montante boot, tau iha fundu rezerva ne'ebé mak ita la ezekuta. Entaun, preokupasaun mak ida-ne'e, maibé ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, OJE 2024 ne'e ita aprova iha 2023. Ne'ebé maka governu, nonu governu foin tomada de posse iha dia 1 de julho. Hotu governu tenke lori programa nonu governu nian mai. Hotu governu tenke lori orsamentu retifikativu 2023 nian mai. Depois maka governu foin lori orsamentu 2024 mai. Entaun, ne'e prosesu boot ida ne'ebé mak hala'o iha 2023, entaun sasán ki'ikoan sira-ne'e mós la'ós responsabilidade kompletamente husi nonu governu, maibé barak mós mai husi oitavu governu nian. Fó hanoin fali katak iha fulan Dezembru tinan 2023, Parlamentu Nasionál aprova iha finál globál ba OJE tinan 2024, ho montante biliaun 1.95 dolar amerikanu. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.